Иагьа аамҭа царгьы, уи амш аԥсуа милаҭ рыхдырраҿы ишыҟоу иаанхоит. 1992 шықәса аԥхын лымза 14 рыҽны, Тҟәарчалнтәи амлеи ақҭеи ирылҵны вертолиотла иаауаз Злаҭа ақыҭа ианахыԥраауаз ақырҭқәа икылкааны ихсит. Иара ажәҩан ишалаз абылра иалагахьан. Иҭахеит авертолиот иҭаз зегьы. Уи амш хашҭра ақәӡам. Иахьатәи амш ԥхынҷкәын 14. Ари хашҭра зқәым, хьаа дуны, жәлары зегьы ргәаҿы иаанхо мшуп. Ари амш иахьа ҳхәыҷқәа 35-ҩык абра, абри аҳаирплан иҭаблыз иахьа иҟазар, раҟра рыцны рыԥсны иалагылазаауан. Абри аҩыза ҟамлаат абри нахыс, абри аҩыза даҽа тәылак аҿгьы иҟамлаат. Ҳарҭ аԥсуаа ҳаибашьра аҭоурых аҿы итрагедиа дуӡӡаӡан иаанхоит. Анаҩстәи иҳаҵагылоу абиԥарақәа рзынгьы даара игәыҭшьааган иҟоуп. Сара иахьеиԥш исгәалашәоит авертолиот ааины аеродром аҿы иантәа, Владислав аԥсаҭа шкәакәа Озган рҩызцәа, рыԥхнагылацәа рызегь рыманы, саргьы срылахәны убра ашьаршьафқәа ирылаҳәаны иааганы абрахь иандәықәҳҵоз. Хашҭра рықәӡам, наунагӡа ирықәымкәа Анцәа иҟаиҵаат, рыԥсқәа ҭынчзаап. Усҟан, 1992 шықәса рзы Лаҭатәи атрагедиа ашьҭахь, аурысцәа рыбжьаҟазарала еиҿкааз аицәажәарақәа ирыбзоураны аԥсуаа ирылшеит авертолиот иҭаблыз рыԥсыбаҩқәа зегьы ҳауала Гәдоуҭаҟа раагара. Дара рызқәа ҭыԥ ҟарҵеит Гәдоуҭа ақалақь абаҳча ԥшӡақәа руак аҿы амшын ахықәан. Уажә уаҟа игылоуп гәнаҳарала ирыблыз рбаҟа. Аха аҽны уи амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа, ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, иҭахаз рҭаацәеи рҭынхацәеи, аибашьра аветеранцәеи. Алахьеиқәҵаратә митинг аҟны иқәгылан ицәажәаз Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба иҳәеит, хара ҳәа акгьы здымыз амаалықьцәеи аҳәсеи абыргцәеи бџьар хымцала рҭархара Жәларбжьаратәи атрибунал аҟны ахәаԥшра шаҭахыз, аха уи алдмыршеит Қырҭтәыла анапхгара. Аиԥш зеиԥшу ацәгьоура иҿыцу ҳҭоурых аҿыц иамбаӡацызт. Иҭаихаз реиҳарак Тҟәарчал иалҵырц иаҿыз аҭынч уааԥсыра ракәын. Урҭ рыҩныҵҟа иҟан ахшара зцәа иалаз ааҩык аҳәсеи 35-ҩык ахәыҷқәеи. Ԥхынҷкәымза 14 азы аҭоурых ианылеит хара здымыз аибашьраҟны иҭахаз ахәыҷқәа зегьы ргәалашәара иамшны. Лаҭатәи атрагедиа иалаӡаз ауаа рыхьӡ наунагӡа хашҭра рықәымкәа ианызаауеит абра ҳазгылоу абаҟа. Ари арыцҳара еиԥш ақырҭуа архәҭақәа ҳажәлар зҭагылазаашьа изқәдыршәаз наунагӡа иаҳхашҭраны ҳаҟаӡам. Иаҳхашҭыргьы ҟалаӡом урҭ имҩаԥыргоз Аԥсны жәлар иаҿагыланы агеноцид. Уи мҩаԥызгозгьы аҭакхрақәа рыдзароуп. Ирҳәоит, абылра иаҿыз авертолиот ахькаҳаз Лаҭа ақыҭа есуаха ахәыҷқәа рыҵәаабжь ҭыҩуеит ҳәа. Ари агәнаҳа иахьакәымзаргьы уаҵәы уи еиҿызкаази аракета иаҵхази Анцәа идиргаӡом. Исгәалашәоит, Гәдоуҭа араион ҳанацәа рыҳәҳәабжь, рыҵәаабжь, рылаӷырӡ даараӡа ибзиан. Ажәытәуаа ирҳәон, аӷа бзиа акыр дыԥсоуп ҳәа. Аха аԥсуаа афырхацәа ргәы камыжьӡакәа, аиааира дуӡӡеи аҳәынҭқарреи ахьыԥшымреи ҳзааргеит. Иҟоуп ҭаҳцәала изацәҭахаз хәҩы-хәҩыла, забиԥарақәа ашәа кыз, хашҭра рықәымзаап, ҳхырхәоит рҿаԥхьа. Гәдоуҭа имҩаԥгаз агәаларшәаратә митинг аҟны ашкол хәыҷқәа рыԥхьеит Лаҭатәи атрагедиа иазкыз ажәеинраалақәа. Даур Инаԥшьба, Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, аԥсуа телехәаԥшра.